амультипликациа, ашәаҳәара, асахьаҭыхра. Абарҭ зегь злоу Асҭамыр Кәыҵниа иоуп. Асахьаҭыхра аганахьала аҽырҭбаара далагеит. Ианакәзаалак сара аҵара сацәшәаӡомызт. Излауала исылсыршоит исаҳауа, избо зегьы агәынкылара ҳәа азгәеиҭоит Асҭамыр. Иахьа аус здиуло 3D асахьақәа роуп. Иалымҵыргьы, иалҵыргьы иацуҵалароуп, ашьҭахьҟа узымхәыцлароуп, ашьҭахьҟа ухьаҵ уалагар, аԥхьаҟа узцаӡом. Амультипликациа аганахьала зус здыруа аспециалист хада ҳтәылаҿы иԥшаара уадаҩуп. Исыцхраауаз уаҩы, нас исыдгыло уаҩы данысмоу, издыруаз ара аӡәгьы дысзымԥшааит. Асҭамыр изныкымкәа ауадаҩрақәа дрықәшәахьан. Иҟалалон иара ицәгьаз ахәҭа далганы имариоу аҟны данаанкылоз, усҟан мчыбжьыла дазхәыцуан. Акинематограф аҿы акәу, амультик аҿы акәу, уи даара аинтерес ду змоу технологиоуп. Ари анимациа, 3D анимациа ҳәа зҿу атехнологиақәа хԥа аланагалеит. Ауаҩы иахәаԥшуа амультфильм аԥҵара саргьы исылшоит, иҳәоит, аха уи изеилкааӡом иаабо аԥштәқәа мацара раԥҵарадагьы детальцыԥхьаӡа еизугар шакәу. Аҳәаанырцәтәи амультипликаторцәа аҩаӡарақәа рҟынӡа инаӡартә алшара рызҭо атехникеи адыррақәеи ауаа рацәеи роуп. Ари ахала иҿиаӡом, аԥсы ҭалаӡом, ари зегьы хәыц-хәыцла, хәыҷы-хәыҷла иаауҵалароуп, ус адула, убри азыҳәан ачҳара дуӡӡа аҭахуп. Асҭамыр имацара даҿуп амонтажгьы, асахьагьы, анаҩс аизгарагьы. Уи иақәирӡуа аамҭа рацәа иахҟьаны игәабзиарагь ԥырхага аиҭоит. Ҭаацәара сыԥшәмагьы уҳәозар, нас, абри ишақәнаго инагӡа, угәы камыжькәан, исабжьаргоит, избанзар, ушьҭа уаҳа исылшом анысҳәагьы ауп. Асҭамыр игәы иҭоуп астудиа маҷ аԥҵара, насгьы изҭаху аҿар радыԥхьалара. Издыруада, аӡәы аинтерес икыр. Уажәтәи аамҭазы сгәы иҭоуп ареклама аганахьала мультик ҳасабла арекламақәа рааҵра, избанзар ас ари аформала аӡыргара иаҳа имариоуп. Ари ареклама аҟаҵара даналага, ацхыраара изҭаз амобилтә еимадара А-Мобаил ауп. Аус адызулартә еиԥш аҭагылазаашьа сырҭеит, исыдгылеит убри аус аҿы. Асҭамыр ихала адырра ирҳаит. Уи азгәоумҭар иашахом. Абри аныҟаҳҵоз ароликгьы Џьамбул Џьордани сареи, сара иасҳәон, ахаҳә шьҭухуашәа сырба сҳәон. Атумбочка шьҭыхны, нас ишьҭихуашәа, абри шԥахәмарра ажестқәа. Изцәырҵуа аидеиақәа рынагӡаразы ииҭаху ацхыраара хәыҷы ауп. Аус злаиуша амаругақәа, аулафахәы. Анаҩс агәра ҳгоит егьырҭ амультипликациатә кампаниақәа рус аасҭа иара итәы еиӷьымхозар ишеицәамхо. Кама Глеиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Шьыжьбзиа, Аԥсынтәылаз. Аса! Уф!